yaac gorngv mangc maiv ninh gaengh duqv ndongc haaix oc. Nor se mbuo ih hnoi mbuo bieqc taux mbuo nyei Ging-Sou oc. Ging-Sou se wuov, mbuo yiem njiec seix zaangc mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei mienh naaiv oc, mbuo dauh dauh norm-norm ziangh hoc naaiv mbuo zuqc lorz qangx zoux kuv sic oc. Lorz qangx zoux kuv sic weic ganh dauh, bun ganh dauh duqv longx, hnangv mbuo ih hnoi mbuo duqv longx nor. Nzunc baav naaiv nyungc-nyungc mbuo naaiv haih zoux duqv nyei oc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv, nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv nyei, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc tengx duqv mbuo oc. Nyungc-nyungc mbuo zoux duqv nyei, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc haih tengx duqv mbuo. Hnangv naaic mbuo buatc mienh ndorpc njiec oc, dongh mbuo horpc zuqc ken nyei fai, fai mv horpc zuqc ken? Buatc mienh ndorpc njiec zuiz nyei ziangh hoc, mbuo horpc zuqc njoux ninh mbuo nyei fai mv horpc zuqc njoux? Yesu gorngv mbuo zuqc mingh gormx lungh ndiev, njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Ih hnoi mbuo zoux Yesu nyei sai-gorx nyei fai? Gorngv mbuo zoux Yesu nyei sai-gorx nor, mbuo zuqc wuov lorz qangx zoux kuv sic weic tengx ninh mbuo oc, tengx ninh mbuo ndorpc njiec zuiz wuov. Beiv taux mbuo ganh yietc fih hnangv nyei, mbuo zoux haaix nyungc-nyungc naaic mbuo zoux duqv nyei lorqc, mv baac nzunc baav mbuo zoux nyei naaic, mbuo zungv ndorpc njiec zuiz nyei, mbuo ganh yaac mv hiuv oc. Mv baac ih hnoi mbuo yiem njang nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei naaic ndorpc njiec zuiz mi'aqv. Nyungc ninh mbuo zoux naaic, ninh mbuo haiz zuqc nyei lorqc, mv baac ninh mbuo, mbuo mangc ninh mbuo naaic mv zuqc. Mv baac ih hnoi mbuo nyei gong mbuo se zuqc wuov lorz qangx zoux kuv sic tengx ninh mbuo oc, bun ninh mbuo duqv cuotv zuiz, bungx nqoi mv zuqc zuiz gunv ninh mbuo oc. Nor mbuo lomh nzoih wuov gapv hnyouv daux gaux oc. O yie mbuo sienx hnamv longx zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, Ziouv yie mbuo dor-ziec Ziouv, Ziouv se dongh wuov hlang jiex nyei maanc fingx mienh taaih ginx nyei Ziouv, dongh a'hnoi ih hnoi mv goiv yienc nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv yie mbuo dor-ziec Ziouv oc, bun yie mbuo yaac maaih norm qangx maaih norm ziouc duqv taux naaiv daaih duqv muangx Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aac, laengz jienv nyei yie benx yietc dauh domh zuiz-mienh, zungv maiv puix faaux naaiv daaih gorngv Ziouv nyei waac. Mv baac Ziouv, tov Ziouv ganh korv-lienh yie, mienz cuotv nyei zuiz, bun yie gorngv Ziouv nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv longc nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac oc. Dongh haaix joux gorngv daaih tengx duqv jiu-baang wuov, tov Ziouv bun yie gorngv dongh tengx duqv. Tov Ziouv guon jienv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh longc yie zoux Ziouv nyei jaa-sic, hinc Ziouv nyei njang yiem Ziouv nyei guoqv bun maanc mienh duqv buatc oc. Ziouv aac, tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo ih muonz ih hnoi mv hitv njiec aanx oc. Ziouv, yie mbuo jouh Singx Lingh caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem daux gaux doqc Ging-Sou dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Tov zuiz oc, yie nduov paaix liuz naaiv ninh maiv nangc, nduov duqv nduov, mbuo nor oc, zoux naaiv ninh maaih deix ga'naaiv. Ok, mbuo zuqc lorz qangx zoux kuv sic oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, mv zeiz mbuo sienx liuz yiem hnangv oc, buatc mienh ndorpc njiec zuiz fai buatc mienh ndorpc njiec mbuo yaac hnangv mv buatc nor, mbuo mv zeiz, mbuo mv zeiz hnangv naaic oc. Mbuo zuqc buatc, zuqc mbuo benx buatc mienh nyei mienh aqv. Zeiz nyei fai? Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, mbuo buatc dongh wuov ninh mbuo ndorpc nyei mienh oc, mbuo zuqc benx dauh mienh oc. Hnangv mbuo buatc ninh mbuo ndorpc nyei mienh naaiv, mbuo zuqc hnangv naaiv zoux, mbuo zuqc zoux kuv sic, lorz qangx zoux kuv sic weic ninh mbuo oc. Yiem naaiv Gaa^laa^tie 6 zaang 9 mingh lorz 10 yiemc oc. Zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Se gorngv mbuo maiv tuix bouc nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengh. Weic naaiv haaix zanc maaih qangx, mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh, lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Hnangv naaic Ging-Sou mbuox mbuo, zoux kuv sic nyei maiv dungx namx hnyouv. Zoux jienv mingh. Maiv gunv ninh mbuo, mbuo zoux weic ninh mbuo mv baac nzunc baav naaiv ninh mbuo maiv jangx zaaic gorngv laengz zingh mbuo, fai ninh mbuo, mbuo zoux liuz ninh mbuo yaac hnangv mv buatc naaiv oc. Mv baac mbuo yiem Tin-Hungh nyei wuov guoqv naaiv, maiv gunv ninh mbuo buatc mbuo zoux fai mv buatc, fai ninh mbuo laengz zingh mv laengz zingh naaic, mv zeiz mbuo nyei gong, mv paanx taux mbuo oc. Mbuo nyei zuqc zoux kuv sic zoux weic ninh mbuo. Maaih nzunc nor yie jangx zuqc yiem ndiev 36 caux 4 wuov norm dorngx maaih daaih jiex muangh gux nor, duqv ninh hnangv nor mingh siepv daaih mv bei, ninh mbuo hnangv nor ninh hnangv nor liouc mv bei liouc njiec naaic mingh za'naaic, mingh gorqv jienv ndiev snow, ninh noic mv duqv cuotv. Noic mv duqv cuotv nor yie dingh jienv nor, ba'hnyangx fai i hnyangx jiex daaih ziangh hoc mv bei jangx zuqc liuz yie mingh tengx ninh wetv oc, aengx hoz nyei tengx ninh wetv wetv wetv, zorqv nyei cie naaic zorqv hlang tengx kuangx gaax, baeng nyei cie cuotv daaih nyei, baeng cuotv daaih liuz jaiv guaix nyei hlang ninh zaqc mingh, mv jangx laengz zingh yie nyei, mv benx nyungc. Mbuo zoux nyei naaic bun ninh duqv longx oc, bun ninh duqv cuotv norm ziangh hoc daaih oc. Liuz mbuo mv qiemx zuqc mienh laengz zingh mbuo, mbuo zoux kuv sic naaic maaih Tin-Hungh buatc nyei. Tin-Hungh laengz zingh mbuo nyei oc. Mbuo mv zuqc qiemx zuqc baamh mienh laengz zingh. Mbuo nyei gong oix zuqc zoux se weic oix tengx ninh mbuo oc. Hnangv naaic fih hnangv nyei, ih hnoi se gorngv mbuo buatc mienh ndorpc njiec zuiz fai oc, zuqc zuiz gunv jienv ninh mbuo maengc, mbuo zoux nyei kuv sic oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx, Yesu kuv fienx mingh zunh bun ninh muangx, bun ninh haiz liuz, bun ninh haih goiv hnyouv fai haih simv nqoi zuiz oc, bun ninh mv zuqc ndorpc njiec zuiz. Ih hnoi mbuo nyei gong se zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo zoux naaic yaac mv baeqc baeqc zoux oc. Zoux liuz Tin-Hungh yietc siou jienv nyei, Tin-Hungh buatc nyei. Dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem oc. Ninh gorngv ninh mbuo maaih siou-seng nyei, bun mbuo buangh nyei mv baac mv za'gengh kouv jiex ndaangc fai mbuo seix hnyouv jiex ndaangc oc. Hnangv naaic, eix leiz se gorngv mbuo buangh nyei naaic Tin-Hungh caux mbuo yiem, Tin-Hungh caux jienv mbuo buangh oc, mbuo buangh nyei sic naaic oc. Lengc jeiv nyei wuov mbuo zuqc tengx mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz cuotv ndaangc oc. Beiv taux mbuo maaih hnamv, hnamv bun jiu-baang oc. Lengc jeiv nyei mbuo zuqc hnamv mbuo nyei hmuangv doic ndaangc. Mbuo zuqc maaih kuv nyungc zeiv yiem mbuo hmuangv doic cuotv ndaangc, mbuo ziouc haih tengx taux jiu-baang oc. Fih hnangv nyei mbuo jiu-baang mienh, mbuo ganh oix zuqc dongh hnyouv ndaangc. Mbuo ganh zuqc dongh hnyouv nyei, mbuo ganh jiu-baang naaiv, meih mv dungx nzorng yie, mv dungx nzorng meih, dongh nzorng nyei sic naaic mbuo zuqc guangc nzengc aqv. Laanh hnamv laanh nyei oc. Mbuo maaih naaiv nyungc-nyungc kuv nyungc zeiv nor, mbuo cingx daaih haih maaih hnyouv fai maaih hnyouv qaqv tengx duqv taux ga'nyiec nyei mienh oc. Tengx taux dongh ninh mbuo maiv gaengh duqv sienx nyei wuov, mbuo cingx daaih haih tengx duqv taux ninh mbuo. Se gorngv mbuo ganh gu'nyuoz zungv mv cing coqv nyei fai meih nzorng yie, yie nzorng meih, zungv maiv orn-lorqc mbuo jiu-baang naaiv, mbuo hnangv nor maaih qaqv tengx taux ga'nyiec nyei mienh, mbuo maiv haih tengx oc. Hnangv naaic Ging-Sou mbuox mbuo gorngv lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu nyei benx yietc biauv mienh ndaangc. Yiem mbuo cuotv ndaangc oc, mbuo nyei zuqc hinc nyei naaic cuotv ndaangc. Kuv sic oix zuqc hinc yiem jiu-baang cuotv ndaangc oc. Kuv sic mbuo cuotv ga'nyiec mingh tengx ga'nyiec nyei mienh, mv gaengh sienx nyei mienh, bun ninh mbuo haaix nor duqv njoux. Ninh mv sienx nyei mienh se ih zanc norm coc ninh mbuo ndortv njiec zuiz oc. Zuiz gunv jienv ninh mbuo nyei maengc oc. Hnangv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx wuov, zuiz gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo zoux nyei naaic mbuo mv buatc, mbuo buatc horpc gorx, mv baac ninh mbuo sienx nyei mienh buatc mbuo zoux nyei naaic maiv horpc, gunv jienv mbuo, zuiz gunv jienv mbuo oc. Hnangv naaic mbuo haih, mbuo ndaangc mbuo haih tengx ninh mbuo, mbuo zuqc yiem mbuo ganh nyei, zoux yiem mbuo ganh nyei jiu-baang cuotv ndaangc oc, hinc cuotv ndaangc. Hinc hnamv fai hinc kuv sic yiem mbuo jiu-baang cuotv ndaangc, meih tengx yie, tengx meih ndaangc, yiem mbuo ganh gu'nyuoz naaiv cuotv ndaangc. Zoux kuv sic tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh oc. Ih hnoi mbuo zoux kuv sic naaiv dongh ninh mbuo za'gengh qiemx zuqc mbuo tengx. Ninh mbuo ndortv njiec zuiz, ninh za'gengh qiemx zuqc mbuo tengx ninh mbuo. Gorngv mbuo mv tengx ninh mbuo liuz haaix dauh tengx ninh mbuo? Mbuo mv dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh zunh bun ninh mbuo muangx naaic, haaix dauh dorh? Weic zuqc Tin-Hungh kuv fienx naaiv yiem mbuo Yesu mienh nyei maengc. Yiem mbuo Yesu mienh nyei maengc kuv fienx aac. Hnangv naaic mbuo benx kuv fienx nyei zorng-zengx nyei mienh, mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh zunh bun ninh mbuo muangx, zunh bun ninh mbuo hiuv, mbox bun ninh mbuo mengh baeqc mingh porv mengh taux zuiz nyei jauv bun ninh mbuo duqv hiuv oc. Hnangv naaic zuiz Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, Singx Lingh ganh koi nqoi ninh mbuo nqorngv-famv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei naaic se benx ndortv njiec yiem zuiz oc. Mbuo zoux nyei se mbuo zuqc lorz qangx zoux kuv sic oc, bun ninh mbuo duqv biaux ndutv zuiz oc. Ei wuov oc, dongh mienh ndorpc njiec zuiz wuov deix, dongh naaiv deix aqv, ninh mbuo qiemx zuqc tengx aqv. Qiemx zuqc mbuo tengx dongh ninh mbuo ndorpc njiec zuiz nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv buatc, ninh mbuo mv buatc naaiv. Ninh mbuo mv buatc, ninh mbuo mv hiuv gorngv ninh mbuo zoux dorngc fai zuiz, yiem zuiz nyei buoz-ndiev ninh mbuo mv hiuv oc. Mbuo hiuv hnangv, mbuo buatc hnangv. Beiv taux jangx mbuo gorngv jiex se gorngv meih buatc dauh mienh ndorpc njiec naaic, meih ganh buatc ninh ndorpc naaic, meih ken ninh nyei fai mv ken? Mbuo zuqc ken nyei oc, zuqc ken tengx ninh jiez sin. Hnangv naaic ih hnoi fih hnangv nyei oc, ninh mbuo ndorpc njiec yiem zuiz nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo yaac mv buatc hnangv zinh ndaangc mbuo yietc duqv jiex nyei oc. Mbuo gaengh sienx ziangh hoc, mbuo ndorpc njiec zuiz bun zuiz gunv jienv mbuo naaic, zoux haaix nyungc yaac haih buatc zuqc nzengc. Mv baac yiem ninh mbuo mangc nyei mienh, njang nyei mienh mangc mbuo zoux nyei dorngc dorngc deix deix. Mbic zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv oc. Mbuo doqc jiex, zoux kuv sic maiv dungx namx hnyouv. Maiv gunv wuov mbuo zoux liuz mienh maiv laengz zingh fai mbuo zoux liuz mienh maiv a'hneiv, mv benx hnyouv, mbuo zoux jienv mingh weic zuqc naaiv mbuo nyei gong, Yesu mienh nyei gong oix zuqc zoux oc. Gunv zoux jienv mingh mv dungx namx hnyouv yaac mv dungx tuix bouc oc. Mangc Yesu nyei gong mbuo buatc kuv sic aqv. Mangc gaax Yesu zoux nyei gong, guangc jienv njang-laangc yiem tin-dorngh oc, njiec taux naaiv baamh gen daaih ninh zoux nyei 30 lengh hnyangx yiem gorn taux setv mueiz, ninh zoux nyei kuv sic oc, bun mbuo maiv nongc haaix dauh ceng ninh, maiv nongc haaix dauh wuov a'hneiv ninh oc. Ninh ganh a'hneiv daaih zoux weic mbuo. Ih hnoi mbuo benx ninh naamh nyouz, mbuo benx ninh sai-gorx, mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo benx ninh cing-nzengc baeqc fingx, mbuo yaac a'hneiv nyei zoux weic ganh dauh. Mbuo maiv qiemx zuqc haaix dauh wuov korv-lienh mbuo fai a'hneiv mbuo fai mbaix buoz bun mbuo fai laengz zingh mbuo. Laengz zingh yaac longx nyei, mv laengz zingh mv benx hnyouv, weic zuqc mv zeiz mbuo nyei gong. Mbuo nyei gong se tengx Zoux kuv sic tengx ninh mbuo, tengx ninh mbuo hnangv oc. Zoux kuv sic se weic tengx mienh, tengx duqv ganh, yaac bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc oc mienh muoz. Zoux kuv sic naaiv, da'yietv tengx duqv mienh, dongh ninh mbuo qiemx zuqc tengx wuov dauh. Da'nyeic tengx duqv mbuo ganh naaiv. Hnangv naaiv tengx duqv mbuo ganh, tengx duqv mbuo ganh ceix duqv mbuo nyei sienx fim, ceix duqv mbuo sienx fim wuonv, ceix duqv mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx oc, tengx mienh naaic. Hnangv Yaagorpc Ging-Sou gorngv, meih maaih sienx fim haic, meih maaih sienx fim haic, meih zoux cuotv daaih yie mangc gaax. Se gorngv mbuo maaih sienx fim nyei mienh, mbuo za'gengh haih tengx duqv mienh. Wuov dauh mienh za'gengh zoux daaih hnangv ninh ei ninh nyei sienx fim tengx, ninh sienx fim maaih wuov. Hnangv naaic, tengx mienh yaac tengx duqv ganh oc. Mv zeiz weic tengx duqv mienh nduqc dauh hnangv, liemh mbuo ganh yaac tengx duqv weic ceix duqv mbuo nyei sienx fim. Yaac bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, mienh buatc mbuo zoux nyei gong mienh ceng Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei sic oc, mienh ceng Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Zoux kuv sic mbuo ziouc maaih siou-zengh oc, jangx mbuo doqc jiex nyei oc. Mv gunv mbuo zoux nyei mv baac horpc zuqc zuqc nyei mv baac Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Horpc zuqc mbuo buangh nyei sic, mbuo buangh deix baav hnangv, zeiz hnyouv nyei sic hnangv. Za'gengh bun mbuo buangh duqv kouv jiex ndaangc dongh mbuo diev mv duqv nyei oc. Mbuo yaac nzunc baav mbuo za'gengh maaih siou-zengh nyei lorqc. Horpc zuqc zuqc mv baac mv zuqc mbuo oc. Maaih ziex nzunc maaih ziex dauh gorngv ninh mbuo gengh janx datv wuov ninh mbuo wuov ndaangc gengh se horpc zuqc zuqc haic mv baac ninh piatv ndutv nyei. Naaiv maaih naaiv mbuo se siou-zengh nyei dongh nyungc oc. Mv baac mbuo gengh piatv ndutv baac hengx hengx Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem nyei oc, mbuo buangh deix baav hnangv oc, za'gengh hniev jiex jaax oc. Yesu ginv mbuo daaih weic camv jieqv buoz tengx mienh camv oc. Yesu ginv mbuo yietc zungv yiem zuiz nyei buoz-ndiev cuotv daaih oc. Mbuo yiem mbuo naaiv benx yietc nyungc Yesu nyei jaa-sic oc. Camv dauh mienh camv jieqv buoz, zoux gong yaac duqv gauh camv, zoux dongh yaac duqv gauh siepv deix nyei fai? Yesu ginv mbuo daaih weic mbuo tengx mienh camv, benx camv jieqv buoz tengx duqv mienh camv oc. Hnangv nor, sic wuov, loz-maengc weic ganh. Mbuo nyei loz-maengc naaiv zinh ndaangc wuov, loz-maengc jiex daaih wuov, mbuo zoux nyei naaic kungx weic ganh hnangv oc. Mv weic ganh dauh. Mv buatc ganh dauh duqv longx, kungx oix yie ganh duqv longx aqv. Hnangv janx gorngv selfish, fai เห็นแก่ตัว, kungx yie ganh oix duqv hnangv mbuo nyei loz-maengc deix nyei fai? Loz-maengc weic ganh, mv baac siang-maengc mbenc daaih weic ganh dauh. Ih hnoi mbuo duqv nyei siang-maengc naaiv, Yesu bun mbuo nyei siang-maengc oc, zoix yungz jienv maengc naaiv mbuo mbenc daaih weic ganh dauh oc, tengx dongh ninh mbuo qiemx zuqc tengx nyei mienh oc. Da'yietv mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Tengx zuangx mienh. Eix leiz se gorngv maiv zeiz kungx tengx mbuo ganh sienx Yesu nyei doic fai sienx Yesu mienh hnangv. Zuangx mienh se beiv taux ga'nyiec nyei mienh, sienx mv sienx nyei mienh oc, mbuo yaac zuqc tengx zuangx mienh. Lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu nyei, benx yietc biauv nyei mienh wuov deix. Lengc jeiv nyei mbuo zuqc tengx deix ndaangc oc, tengx mbuo ganh hmuangv doic ndaangc oc. Tengx mbuo ganh hmuangv doic liuz, mbuo hmuangv doic horh norqc horh kix liuz, mbuo ziouc daaih haih cuotv ga'nyiec tengx ganh dauh. Gorngv mbuo ganh hmuangv doic naaiv dorn caux i muoz-dorn fai i muoz-sieqv naaiv zungv horpc doic liuz, mbuo nor gorngv yie haiz mingh hnamv ganh dauh. Mbuo ganh zungv hnamv mbuo ganh muoz-doic, zungv hnamv muoz-doic liuz, hnoi-hnoi maaih nzaeng jaax mborqv jienv jaax yiem naaic, mbuo haih mingh taux ga'nyiec gorngv mbuo hnamv haic ga'nyiec mienh, mbuo mv haih gorngv naaic oc. Ndaangc mbuo haih hnamv ga'nyiec mienh, mbuo ganh zuqc hnamv mbuo ganh ndaangc. Ndaangc mbuo haih tengx ga'nyiec nyei mienh, tengx zuangx mienh oc, mbuo ganh jiu-baang doic naaiv zuqc horpc fim dongh eix hnamv doic ndaangc oc. Hnangv ih zanc, hnangv ih hnoi mbuo nor, hnangv naaic mbuo ziouc haih tengx lungh ndiev mienh oc, helping other people oc. Da'nyeic norm a'leiz jorm hnyouv zoux nyungc-nyungc kuv sic. Zoux kuv sic naaic mbuo zuqc jorm hnyouv nyei zoux oc, za'gengh longc hnyouv nyei zoux, longc nzengc hnyouv, buangv hnyouv buangv eix nyei zoux. Se gorngv mbuo mv jorm hnyouv zoux nor, mbuo zoux deix naaic mv taux daauh mv taux laamz nyei, tengx deix mv dauh mv baac tengx deix ziangx mv ziangx nyei mingh yaac nyungc. Se gorngv mbuo za'gengh jorm hnyouv zoux nor, mbuo za'gengh mangc jienv zoux taux ziangx, zoux taux benx longc oc, zoux tengx taux ninh duqv ninh qiemx zuqc mbuo tengx nyei wuov oc. Yiem naaiv Bide, 1 Bide 3 zaang 13 yiemc oc, se gorngv meih mbuo jorm hnyouv nyei zoux kuv sic, haaix dauh oix hoic meih mbuo? Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo zoux nyei kuv sic naaic, maaih haaix dauh hoic duqv mbuo? Maiv dauh haih zorqv duqv mbuo cuotv nyei. Mbuo zoux nyei kuv sic naaic, yiem Tin-Hungh nza'hmien maiv maaih dauh caangv duqv cuotv, yaac maiv maaih dauh haih zoux hoic duqv mbuo oc. Weic mbuo zoux nyei kuv sic naaic, gorngv nqemh meih mbuo zoux naaic mv zuqc, fai zoux waaic fai zoux dorngc, kuv sic maiv maaih dauh hoic duqv mbuo. Yiem Tin-Hungh nza'hmien maiv maaih dauh caangv duqv cuotv. Tidatc 2 zaang 14 yiemc oc, Baulo fiev fienx ninh mbuox taux Tidatc yietc dauh mienh lunx mienh oc, zoux bieiv yiem wuov Kelitv Koiv-Nzou oc, Kelitv Koiv-Nzou zoux bieiv. kungx mingh, Baulo fiev fienx mingh mbuox ninh, meih oix zuqc hnangv nor oc. Tidatc 2 zaang 14 yiemc, ninh weic mbuo siev ninh ganh nyei maengc zuoqc mbuo nzuonx, leih ndutv yietc zungv waaic nyei, orqv nyei sic. Ninh yaac nzaaux mbuo cing-nzengc daaih benx ninh ganh nyei mienh. Mbuo ziouc jorm hnyouv nyei zoux nyungc-nyungc kuv sic. Hnangv naaic mbuox Tidatc, Tidatc aac, Yesu siev ninh ganh nyei maengc njiec naaiv baamh gen daaih, daic weic zuoqc mbuo nzuonx nor. Hnangv naaic, dongh nyei nyungc waaic sic naaiv meih zuqc guangc nzengc. Leih nqoi nyei nyungc waaic sic caux waaic sic naaiv meih zuqc bun leih aqv. Liuz meih zuqc goux longx mbuo ganh yaac zuqc zoux kuv sic weic naaiv norm jiu-baang fai weic norm koiv-nzou oc, fai island nyei mienh naaiv. Meih zoux nyei naaic zuqc jorm hnyouv nyei zoux oc. Zoux weic naaiv norm jiu-baang, hnangv yie mbuox meih, hnangv meih caux yie zoux gong, meih buatc yie nyei, yie zoux gong nyei leiz nyei oc, yie zoux gong nyei jauv nyei, yie zoux gengh longc nzengc hnyouv zoux, zoux weic jiu-baang, zoux weic yietc zungv mienh muoz. Meih zuqc hnangv naaiv zoux oc. Meih zuqc zoux nyungc-nyungc kuv sic, gengh zuqc jorm hnyouv nyei zoux weic naaiv norm Kei^litv koiv-nzou nyei jiu-baang oc. Baulo fiev fienx bun Tidatc. Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih oc. Hnangv naaic dongh mbuo yiem jienv zuiz ndortv ndorpc njiec zuiz ziangh hoc wuov, bun zuiz gunv jienv mbuo nyei maengc aqv. Yesu njiec naaiv baamh gen zuoqc mbuo nzuonx. Hnangv nor njiec ninh dorh Tin-Hungh paaiv nyei waac, ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac zoux. Yiem gorn setv mueiz oc, ninh benx yietc norm zorng-zengx, gorngv haaix dauh sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx ninh, wuov dauh duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Ih hnoi mbuo yaac sienx ninh, wuov mbuo yaac duqv zuiz guangc liuz aqv. Hnangv naaic, Yesu se benx dongh wuov zuoqc mbuo nzuonx nyei mienh oc. Haaix dauh sienx ninh fai haaix dauh gan ninh nyei mienh, mbuo se duqv Yesu zuoqc mbuo daaih oc. Yesu nzaaux mbuo cing-nzengc daaih. Zinh ndaangc mbuo benx zuiz, mbuo benx a'hlopv nyei mienh oc, gamh nziev nyei mienh, ndortv njiec zuiz nyei ziangh hoc naaiv, bun zuiz gunv mbuo nyei maengc naaiv, zoux nyungc-nyungc orqv haic, waaic haic nyei sic oc, benx la'hlopv yiem jienv mbuo nyei maengc. Mv baac Yesu njiec baamh gen daaih tutv nzengc njang-laangc guangc jienv tin-dorngh oc, njiec baamh gen daaih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz aqv, bun mbuo fioux mbuo naaic cing-nzengc nyei aqv, benx yietc dauh mbopv baeqc nyei mienh oc. Da'faam ziouc benx ninh nyei naamh nyouz. Yesu nzaaux mbuo cing-nzengc daaih bun mbuo maaih leiz benx ninh nyei naamh nyouz aqv. Zinh ndaangc mbuo benx wuov mienv nyei naamh nyouz oc, mienv gunv jienv mbuo nyei maengc. Mv baac Yesu njiec baamh gen daaih zorqv mbuo nzaaux nzengc, bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Jorm hnyouv zoux kuv sic, mbuo benx ninh naamh nyouz, mbuo jorm hnyouv nyei zoux kuv sic, zoux weic ganh dauh dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei wuov, dongh ih hnoi ninh mbuo ndortv njiec zuiz nyei ziangh hoc, mbuo buatc ninh mbuo ndortv njiec zuiz, mbuo weic ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv njoux, bun mbuo nyei maengc maaih jaax-zinh, bun mienh kaux duqv zuqc, bangc duqv zuqc, maaih dorngx kaux oc. Ih hnoi mbuo nyei maengc, mbuo zuqc dongh nyungc maengc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei maengc, sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc naaiv, zuqc bun mbuo nyei maengc naaiv maaih jaax-zinh nyei, bun mienh yaac kaux duqv zuqc nyei, bun mienh yaac bangc duqv zuqc nyei oc, bun mienh yaac maaih lamh kaux nyei. Lungh ndiev maanc mienh mangc mbuo zoux nyei gong, buatc Tin-Hungh nyei njang oc. Hnangv naaic Tin-Hungh se bun mbuo kaux duqv zuqc nyei. Ih hnoi mbuo yaac zoux ninh nyei zorng-zengx, zoux ninh nyei naamh nyouz oc, mbuo yaac bun diqc dauh bangc duqv zuqc mbuo nyei, kaux duqv zuqc mbuo oc. Yiem naaiv Maako 10 zaang 45 yiemc oc. Weic zuqc liemh yie, Yesu gorngv oc, weic zuqc liemh yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh, yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Yesu gorngv, Yie Baamh Mienh nyei Dorn naaiv, yie daaih naaiv baamh gen naaiv, yie mv zeiz oix mienh daaih ceng yie fai mienh fu-sux yie oc. Yie daaih fu-sux meih mbuo nyei. Yie daaih fu-sux mienh, yie mv zeiz oix daaih heuc mienh fu-sux yie. Yie ganh siev yie nyei maengc njiec naaiv baamh gen daaih fu-sux mienh, se weic zuoqc meih mbuo nzuonx oc. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo benx ninh naamh nyouz, mbuo zuqc siev mbuo nyei maengc. Mbuo yaac mv zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax daic lorqc. Mbuo siev mbuo nyei ziangh hoc, siev deix mbuo nyei ziangh hoc oc, mingh zunh Yesu nyei kuv fienx bun ninh mbuo duqv haiz, bun ninh mbuo ndortv njiec zuiz wuov deix wuov, bun ninh mbuo duqv cuotv oc. Hnangv mbuo ih hnoi duqv yiem zuiz cuotv daaih, Yesu njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih oc. Yiem naaiv Matv^tai 20 zaang 28 yiemc, Hnangv yie, Baamh Mienh nyei Dorn nor, yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Fih hnangv nyei. Matv^tai yaac gorngv jienv oc, gorngv jienv mengh mengh nyei gorngv, Yesu daaih se maiv zeiz daaih lorz mienh fu-sux ninh oc. Ninh daaih fu-sux mienh. Ninh daaih lorz mienh fu-sux, mv zeiz daaih lorz, maiv zeiz daaih bun mienh lorz mienh fu-sux ninh. Naaiv deix nyei mv baac mbuo bieqc hnyouv nyei oc. Ninh daaih weic mienh, mv zeiz ninh daaih mienh weic ninh oc. Yiem naaiv, Haaix nyungc longx nyei jauv mbuo haih zoux, oix zuqc gaanv zoux ih hnoi aqv. Dongh haaix nyungc mbuo haiz longx nyei jauv naaic, zoux weic duqv ganh dauh fai zoux bun ganh dauh duqv longx fai bun ganh dauh duqv njoux naaiv, mbuo zuqc gaanv zoux aqv oc. Mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei maengc hnangv haaix nor oc. Beiv taux hnangv yie nor, longx daaih deix oc, liemh zeih janx cuotv daaih, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Ih hnoi meih haiz zoux duqv nyei longx nyei jauv naaic, meih gaanv zoux aqv. Se gorngv meih mv zoux naaic, nzeix njang hnoi, mv maaih njang hnoi oc. Da'nyeic oc, maiv zei aqv nzauh heix, maiv maaih njang hnoi nyei hnoi bun mbuo zoux oc. Gorngv mbuo mv zoux ih hnoi nor, mbuo zungv hiuv njang hnoi naaic maaih mbuo nyei hnoi nyei fai oc, bun mbuo zoux nyei fai. Kuv sic weic ganh dauh wuov oc, bun ganh dauh duqv longx wuov. Ih hnoi maaih ziangh hoc nor mbuo gaanv jienv zoux aqv oc, jiez sin daaih gaanv jienv zoux aqv. Oix zuqc longc haaix nyungc fu-sux? Gorngv taux fu-sux mv joux waac nor, fu-sux Tin-Hungh nor, mbuo zuqc longc haaix nyungc fu-sux? Dorh haaix nyungc daaih fu-sux oc? Dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic se maiv fih hnangv. Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo gorqv-mienh gorqv-zeic naaiv mv fih hnangv oc. Maaih deix haih dorh Ging-Sou, maaih deix haih dorh nzung, maaih deix haih njaaux Ging-Sou oc, maaih deix haih douc Tin-Hungh nyei waac, maaih deix haih zunh kuv fienx oc. Dauh dauh mv fih hnangv. Haaix dauh Tin-Hungh bun haaix nyungc zingh nyeic mbuo fu-sux, ih hnoi mbuo longc nyungc zingh nyeic fu-sux oc. Mbuo se longc nyungc zingh nyeic fu-sux oc. Mbuo zuqc hoqc nyei oc. Hoqc nzung mbuo yaac zuqc hoqc nyei. Zoux haaix nyungc mbuo yaac zuqc zoux nyei, mv baac zoux haiz mv mbiaangc fai oc, zoux haiz mv sunx fai mv mbiaangc nor, hiuv duqv gorngv naaic mv zeiz mbuo zingh nyeic. Dongh haaix nyungc mbuo zoux zoux jienv mingh haaix nyungc nor, yie haiz mbiaangc aqv, yie haih zoux daaih, zoux duqv mingh nyei, zoux duqv mingh deic nyei, zoux duqv nyei, zoux daaih haiz mv butv kang fai oc. Dongh naaiv aqv mbuo nyei zingh nyeic, mbuo zuqc longc nyungc zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh oc. Haih kuinx mienh fai oc, haih tengx mienh jomc mienh fai oc. Mv deix naaiv, baac meih tengx liuz mbuo nyei hnyouv naaic haih longx nyei. Tengx mbu'ziex yaac baac, tengx liuz mbuo haiz hnyouv kuh yiem nyei, mv haiz korv-fiqv. Dongh nyungc naaiv zeiz mbuo haiz mbiaangc nyungc, mbuo haiz sunx nyungc, weic zuqc Tin-Hungh paaiv zingh nyeic bun meih maaih hnyouv korv-lienh mienh aqv, norm zingh nyeic aqv. Fai meih haih douc Tin-Hungh nyei waac gorngv daaih haiz mbiaangc, gorngv daaih mienh yaac bieqc hnyouv meih nyei, gorngv daaih haih tengx duqv mienh nyei oc. Naaiv se meih nyei zingh nyeic dongh naaiv, meih dorh naaiv mingh fu-sux, meih longc nyungc zingh nyeic oc. Meih zuqc hoqc nyei zingh nyeic naaic, meih mv hoqc meih mv hiuv. You don't try, you don't know. You don't know, you don't try. Meih mv seix nor meih mv hiuv. Meih zuqc seix nyei, seix liuz mbuo cingx daaih hiuv oc, zeiz meih nyei zingh nyeic fai mv zeiz. Hnangv naaic meih yaac mv hiuv duqv gorngv meih zingh nyeic dongh haaix nyungc, yie yaac mv hiuv, baac yie zuqc hoqc hiuv, hoqc hiuv liuz nor, ok, haih dongh nyungc zoux daaih bun yie gauh mbiaangc hnangv zanc loz oc. Wuov naaic ninh nyei zingh nyeic hiuv, ninh haih zorc cie, yie mv haih, mbuo mv haih, ninh zorc cie, ninh mbuo mangc daaih mv haih, baac ninh buatc mbiaangc nyei wuov, ninh zoux duqv nyei wuov, caeqv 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 muonc nzengc, aengx ding, aengx zorqv ding dapv bieqc mingh, zeiz mv gaux, mbuo naaiv caeqv daaih ding dapv mv nzengc wuov, gorngv mv haih nor, caeqv cie daaih, caeqv cuotv daaih liuz dapv ding bieqc mingh se ding ndui ndui ndau naaic mv haih oc. Naaic dauh mienh haih zorc cie. Gorngv caeqv cuotv daaih zorqv ding dapv bieqc ding mv gaux se maaih dorngx niouv, dauh mienh haih zorc cie nor. Naaic mbuo haiz nyungc baav naaic mbuo mv mbiaangc nyungc naaic mv zeiz mbuo nyei gong, mv zeiz mbuo nyei zingh nyeic oc. Tov haaix nyungc mbuo haih zingh mbiaangc nor mbuo dorh ninh mingh fu-sux Tin-Hungh oc. Haaix dauh duqv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc wuov nyungc zingh nyeic fu-sux. Tin-Hungh ceix haaix nyungc zingh nyeic bun mbuo fu-sux, mbuo zuqc longc nyungc fu-sux oc. Da'yietv Bide da'feix zaang da'ziepc yiemc oc, dauh dauh zuqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, yaac oix zuqc longc, oix zuqc longc. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic, oix zuqc longc wuov nyungc, oix zuqc longc tengx zuangx mienh oc. Tin-Hungh gorngv jienv mbuox mbuo, Tin-Hungh ceix nyei zingh nyeic bun meih haaix nyungc, meih zuqc longc wuov nyungc zingh nyeic weic tengx zuangx mienh. Tengx zuangx mienh se maiv zeiz weic kungx tengx mbuo ganh Yesu mienh hnangv oc. Ninh gorngv taux zuangx mienh se yietc zungv nzengc aqv, zien zien nyei mienh aqv. Mv baac lengc jeiv zuqc tengx mbuo ganh gu'nyuoz ndaangc, mbuo gu'nyuoz cuotv ndaangc oc. Tengx taux ga'nyiec. Yietv Ko^lin^to da'feix zaang da'nyeic yiemc oc, zoux naaiv nyungc bou gauh longc jienv jiex se oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Mbuo zoux naaiv nyungc bou nyei mienh, fu-sux mienh nyei mienh aqv, tengx zuangx mienh aqv, zoux naaiv nyungc mbuo gengh ziepc zuoqv nyei oc. Ziepc zuoqv nyei hnyouv zoux, ga'gengh longc nzengc mbuo nyei hnyouv zoux, fai yiem mbuo nyei mba'nziu gorn aqv, wetv cuotv daaih tengx nyungc. Mv zeiz gorngv tengx deix maaih fiem mouc eix nyei, heuc jienv mbuo mv jiex eix la'guaih mingh hnangv naaic, mv zuqc zoux hnangv naaic nyei. Gorngv meih za'gengh maaih ziangh hoc tengx, meih za'gengh longc nzengc hnyouv tengx aqv. Gorngv meih mv maaih, meih gengh mv maaih ziangh hoc, meih za'gengh gorngv mv maaih. Mv baac gorngv maaih nyei, meih yaac gorngv mv maaih nyei. Ninh gorngv nyei a'leiz, mbuo zoux nyei naaic za'gengh longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei zoux oc. Hnangv naaiv mbuo zoux nyei gong, zoux zingh nyeic naaic mv ndortv buonv oc. Tin-Hungh siou jienv nyei. Mv gunv mienh mv buatc, meih tengx liuz ninh, ninh mv laengz zingh meih, mv benx hnyouv oc. Maaih Tin-Hungh buatc nyei, Tin-Hungh laengz zingh nyei. Lomaa 12 zaang da'luoqc lorz 17 yiemc oc. Mbuo dauh dauh ei Tin-Hungh nyei en duqv zipv zingh nyeic, mv baac gorqv-mienh nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Gorqv-mienh duqv haaix nyungc zingh nyeic ziouc oix zuqc longc wuov nyungc zingh nyeic aqv. Se gorngv duqv zipv, se gorngv duqv zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc ei meih nyei sienx fim douc Tin-Hungh, douc ninh nyei waac. Mbuo duqv zipv zingh nyeic fu-sux, oix zuqc fu-sux aqv. Duqv zingh nyeic njaaux mienh, oix zuqc njaaux aqv. Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo mengh mengh nyei oc. Tin-Hungh zeix nyei zingh nyeic bun mbuo dauh dauh naaic mv fih hnangv oc. Meih duqv zipv haaix nyungc zingh nyeic, meih haiz hnangv hnangv nor zoux daaih gauh mbienc bun meih oc, gauh haih bun meih nor, meih zuqc longc nyungc zingh nyeic. Mv zeiz gorngv nyei Tin-Hungh zeix zingh nyeic daaih bun meih dapv jienv la'buoqc fai dapv jienv mbuo ga'baux bueix hnangv oc. Loz-hnoi bueix taux hmuangx, meih zungv dopv daaih longc. Naaiv nyungc mienh meih taux tin-dorngh nyei ziangh hoc, meih naaic njang cin sli nyei, hnangv douz ziec liuz meih biauv, meih douz ziec jienv biauv meih daaih tiux cuotv biauv maengc cuotv nor, maaih deix zuqv deix underwear zuqv jienv cuotv mingh hnangv. Taux tin-dorngh naaic mv maaih meih nyei buonc oc. Hnangv naaic, ih hnoi Tin-Hungh zeix nyei zingh nyeic oix bun mbuo dauh dauh maaih buonc yiem tin-dorngh. Taux mbuo tin-dorngh nyei ziangh hoc, mbuo buangh Tin-Hungh ziangh hoc, Tin-Hungh hnangv nor naaic mbuo, Tin-Hungh naaic gaax mbuo, meih nyei zingh nyeic naaic, meih hnangv haaix nor longc fai? Tin-Hungh naaic bun meih, meih nyei zingh nyeic yie zeix bun meih naaic, meih longc fai mv longc, meih hnangv nor dau oc. Hnangv naaic, mbuo mv maaih waac dau, weic zuqc ninh, weic zuqc Ging-Sou gorngv, yie zingh nyeic yie zeix bun meih mbuo dauh dauh duqv nzengc aqv. Gorqv-mienh duqv gorqv-mienh nyei mv fih hnangv. Taux ziangh hoc mbuo buangh Yesu ziangh hoc, Yesu naaic gaax mbuo, yie nyei zingh nyeic yie zeix bun meih naaic, meih hnangv haaix nor longc? Tin-Hungh mv zeiz, Tin-Hungh mv naaic gaax meih, meih longc fai mv longc, meih hnangv haaix nor longc. Yie zeix bun meih, meih hnangv haaix nor longc. Weic zuqc ninh bun mbuo nyei aqv. Ninh gorngv ninh bun wuov dauh fai bun wuov dauh, wuov dauh mv bun oc. Ninh gorngv ninh zeix bun dauh dauh nyei aqv, gorqv-mienh duqv nzengc nyei aqv. Taux wuov ninh naaic mbuo, se gorngv mbuo ninh zeix nyei zingh nyeic bun mbuo dapv jienv ga'baux fai dapv jienv nzomc dauh ndiev bueix nyei, taux ninh naaic mbuo nor, mbuo hnangv nor dau. Yie longc nyei naaic, mbuo yaac mv longc oc. Gorngv yie mv longc naaic, yie mv longc, yie zeix bun jienv meih, meih zoux hnyouv, meih dorh mingh haaix, meih longc zoux haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo zuqc longc oc. Bide da'feix zaang 11 yiemc daaih joux waac oc, haaix dauh cuotv fim tengx mienh oix zuqc longc Tin-Hungh bun daaih nyei qaqv fu-sux tengx mienh. Mbuo tengx mienh naaiv zuqc longc yiem Tin-Hungh bun mbuo nyei qaqv oc. Tin-Hungh bun mbuo daaih wuov zuqc longc nzengc qaqv, longc nzengc eix, longc nzengc cong-mengh, longc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Wuov Yesu nyei da'nyeic diuh leiz bun mbuo wuov, tengx mienh se dongh wuov ninh mbuo qiemx zuqc mbuo tengx nyei wuov deix oc. Hnangv naaic meih mbuo zoux nyungc-nyungc ziouc bun mienh dengv Yesu Giduc nyei mbuox ceng Tin-Hungh. Mbuo zoux naaiv se weic Yesu nyei mbuox fai Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Naaiv mbuo Tin-Hungh ceng mbuo, mienh ceng mbuo daaih dorngx mienh ceng Tin-Hungh. Tin-Hungh, mienh taaih mbuo daaih dorngx mbuo taaih Tin-Hungh weic mbuo zoux nyei sic Tin-Hungh duqv mienh taaih. Zoux kuv sic Tin-Hungh maiv la'kuqv fai bungx ndortv oc. Mbuo gorngv jiex nyei, mbuo zoux nyei kuv sic Tin-Hungh maiv la'kuqv mbuo zoux. Faix fiuv diqv dien, mbuo laaic gorngv Tin-Hungh mv jangx, Tin-Hungh jangx nyei, Tin-Hungh buatc nzengc meih zoux nyungc-nyungc naaiv, Tin-Hungh yaac mv bungx ndortv, mbuo yaac maiv haih ndortv buonv oc. Mbuo zoux kuv sic naaiv, ih zanc mbuo zoux gong nyei naaiv, naaiv baamh gen naaiv nzengc baav naaiv mbuo haih ndortv buonv nyei. Company maaih deix ninh mbuo guon company nor zungv pay meih. Maaih deix ninh company bankruptcy mingh nor zungv pay meih oc. Mv baac mbuo zoux gong yiem Tin-Hungh maiv nyungc haih ndortv buonv oc. Taux ziangh hoc mbuo daaih pay, taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc fai payday oc, Tin-Hungh pay mbuo oc. Longx-longx nyei sienx, longx-longx nyei zoux kuv sic ziouc maiv zuqc hnamv nzuonx oc. Taux mbuo buangh ziangh hoc Tin-Hungh ziouc mbuo mv zuqc hnamv nzuonx. Longx-longx nyei zoux, longx-longx nyei sienx. Taux mbuo buangh Tin-Hungh ziangh hoc mbuo mv zuqc maiv lamh dorngx gorngv aqv, mbuo maiv lamh dorngx hnamv nzuonx aqv. Maaih deix gorngv, Tin-Hungh aac, yie haiz sienx mv gaengh fai yie duqv zingh nyeic mv gaux, meih bun yie daaih nqaang deix, meih yie aengx zoux deix sienx meih lauh deix fai zoux kuv sic longx deix maah, yie aengx daaih buangh meih maah. Maiv chance oc. Dongh ih zanc naaiv ziouc mbuo tauv jienv qiex naaiv, mbuo zoux liuz taux mbuo buangh ziangh hoc nyei mbuo mv zuqc hnamv nzuonx oc. Maiv dungx bungx lorz kuv sic nyei jauv oc. Mbuo zoux kuv sic naaiv, zoux jienv mingh, mv zeiz gorngv zoux douc baav liuz haiz mienh mv ceng fai mienh mv a'hneiv mbuo liuz mbuo mv zoux aqv, mv zeiz oc. Zoux kuv sic jauv naaiv, weic zuqc mbuo zoux mv zeiz weic baamh mienh ceng mbuo aqv. Mbuo zoux mv zeiz bun baamh mienh ceng aqv. Mbuo zoux weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, bun ganh dauh duqv longx hnangv, mbuo hnangv naaic zoux hnangv oc. Da'nyeic Bide da'yietv zaang da'hmz yiemc oc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Zeiz nyei fai? Hnangv naaic nduov mbuo zuqc bun mbuo nyei sienx fim zoux kuv sic nyei jauv. Se gorngv meih maaih sienx fim nor, meih haih zoux kuv sic, zoux kuv sic mi'aqv orqc. Dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih mv maaih sienx fim, dauh mienh haih zoux kuv sic nyei fai? Haih zoux nyungc weic ganh dauh nyei fai? Maiv haih zoux, maiv haih zoux nyungc weic ganh dauh orqc. Yaac bun mbuo, mbuo zoux nyei kuv sic naaiv, bun mbuo jaav hiuv duqv Tin-Hungh oc. Jaav hiuv duqv Tin-Hungh gorn-ndoqv fai Tin-Hungh nyei fiem-fingx fai Tin-Hungh nyei jauv-louc naaiv gauh ndo jienv mingh, camv jienv mingh, jangv jienv mingh orqc. Mbuo zoux kuv sic nyei mienh naaiv. Se gorngv dauh mienh naaic sienx liuz Yesu mv zoux jiex kuv sic naaic, ninh mv hiuv aqv. Ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor, Yesu hnangv haaix nor ninh mv hiuv aqv. Dauh mienh naaic taux ninh zungv mengh baeqc orqc. Se gorngv haih zoux kuv sic nyei mienh naaiv nyungc naaic hiuv duqv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic Tin-Hungh yaac mbuox mbuo gorngv jaa zoux kuv sic ninh jaa hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv faaux orqc. Hiuv duqv Tin-Hungh jaa camv jienv mingh, yaac jaa ceix duqv mbuo nyei sienx fim mingh oc, zoux kuv sic naaic. Da'yietv Bide 2 zaang 12 daaih joux waac orqc. Meih mbuo yiem naaiv, meih mbuo yiem maiv sienx nyei mienh mbu'ndongx, kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Mbuo yiem mbuo maiv sienx Yesu mienh mbu'ndongx, mbuo zoux nyei sic naaic gengh kungx zoux kuv sic oc. Mbuo maiv dungx zoux daaih dongh hnangv ninh mbuo maiv sienx nyei mienh zoux nyei sic. Bun cing mbuo naaic caux ninh mbuo fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo caux ninh mbuo zoux nyei sic fih hnangv nyei nor, mbuo zuqc zoux daaih nqaengc nyei oc. Yiem mv gaengh sienx mienh nyei, ninh mbuo nyei mbu'ndongx, mbuo caux ninh mbuo gorngv daaih yietc nyungc nyanc zeiv, yiem laamz nyei jauv oc, nyanc hopv nyei jauv, ninh mbuo caux ninh mbuo zuqc simv nyei. Weic zuqc nyungc ninh mbuo mv sienx nyei mienh naaic, haaix nyungc ninh mbuo nyanc oc. Sipv jiex mienv ga'naaiv ninh mbuo nyanc, ciouv nziaamv daaih nyei ga'naaiv ninh mbuo nyanc oc. Mv deix naaiv mbuo weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo heuc mbuo mv dungx nyanc benx, mbuo mv cing-nzengc, benx uix nyei ga'naaiv. Mbuo caux ninh mbuo zuqc simv nyei. Gorngv mbuo hnangv naaiv simv nor, mbuo benx yietc norm dang, bun ninh mbuo buatc taux Yesu nyei njang oc. Zoux kuv sic oix zuqc longc nzengc hnyouv zoux oc, mv zeiz la'guaih zoux mbuo gorngv jiex nyei oc. Zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Zoux kuv sic nyei mienh naaiv bun cing ninh ganh jaa hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv faaux oc. Da'faam nor, zoux kuv sic weic ganh dauh duqv longx oc. Da'faam hlo dauh oc. Zoux longx nyei jauv maiv ndortv buonv oc. Mbuo gorngv jiex nyei oc. Zoux longx nyei jauv naaiv maiv haih ndortv buonv oc. Lugaa 6 zaang 35 yiemc, daaux nzuonx oix zuqc hnamv meih nyei win-wangv. Naaiv aqc duqv bun mbuo dingc oc, joux naaiv. Mv baac weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv naaic, mbuo zoux duqv nyei. Mienh nzorng meih, mienh hemx meih wuov deix wuov, mbuo daaux nzuonx zuqc hnamv dongh deix. Zoux longx bun ninh mbuo, gaav ga'naaiv oix zuqc bun ninh mbuo yaac maiv dungx hnamv aengx duqv nzuonx. Hnangv naaiv meih mbuo oix duqv domh zingh nyeic yaac benx yiem hlang jiex wuov dauh nyei dorn, weic zuqc ninh zoux longx bun maiv maaih en zingh nyei mienh, yaac maiv maaih en zingh nyei mienh caux mienh waaic mienh orqc. Hnangv naaiv mbuo zoux nyei sic zoux bun dongh wuov ninh nzorng mbuo wuov dauh fai mbuo win-wangv wuov dauh fai gorngv doqc mbuo wuov dauh wuov. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo tengx duqv ninh, hiuv duqv fai? Ninh zoux doqc gorngv bun mbuo mv baac se gorngv mbuo zoux longx bun ninh naaic, bun ninh ganh zungv butv sic nyei aqv, bun ninh ganh zungv haiz nyaiv nyei aqv. Hnangv naaiv bun ninh haih tengx duqv ninh weic zuqc mbuo haih njoux duqv ninh nyei maengc oc. Weic naaiv Tin-Hungh yaac oix mbenc jienv zingh nyeic bun mbuo oc. Mbuo zoux nyei naaic maiv qiemx zuqc nduov ninh aengx zoux haaix nyungc jaauv nzuonx mbuo oc. Hnangv Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo gaav ga'naaiv bun mienh jomc mienh, maiv dungx muangx gorngv ninh aengx jaauv mbuo nzuonx. Mbuo bun mbuo zaqc bun nyei. Mbuo gaav ga'naaiv naaic mv dungx ginv jienv mienh gaav. Dongh mangc daaih yie gaav bun ninh liuz, ninh haih jaauv yie nzuonx wuov deix yie gaav hnangv oc. Ging-Sou mbuox mbuo gaav ga'naaiv bun mienh jomc mienh, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei wuov. Mv gunv ninh maaih fai jomc orqc, dongh deix naaiv mbuo zuqc gaav bun ninh. Dongh wuov maiv haih, mbuo zoux bun ninh nyei naaic, dongh ninh maiv haih winh en zingh nzuonx bun mbuo nyei mienh aqv. Dongh deix mienh mbuo zuqc zoux nyei. Mbuo zoux nyei kuv sic se weic naaiv orqc. Oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv mbuo nyei win-wangv orqc. Oix zuqc hnamv meih nyei win-wangv. Win-wangv dongh haaix dauh? Dongh jangx mbuo gorngv jiex wuov, mbuo mangc mv hiuv duqv dongh haaix dauh mv baac hiuv duqv gorngv mbuo mienh dauh dauh naaic maaih win-wangv nyei oc. Dauh caux mbuo naaic benx kuv mienh nzengc oc. Hnangv naaic, haaix hnoi dongh ninh mbuo gorngv doqc meih wuov hnoi aqv, taux meih nyei norm hnoi mbuo hiuv duqv gorngv daaih benx meih nyei win-wangv. Mbuo zuqc hnamv dongh dauh orqc. Gaav ga'naaiv oix zuqc bun ninh orqc, maiv dungx weic aengx hnamv gorngv ninh aengx bun mbuo nzuonx orqc. yaac maiv dungx hnamv aengx duqv nzuonx oc. Naaiv se Ging-Sou mbuox mbuo nyei waac oc, mbuo duqv domh zingh nyeic. Meih mbuo oix zuqc duqv domh zingh nyeic. Mbuo zoux naaiv nyungc mbuo duqv domh zingh nyeic oc. Tin-Hungh siou jienv yiem tin-dorngh oc. Mbuo oix zuqc zanc-zanc zoux kuv sic oc. Mbuo zanc-zanc mbuo mv zeiz gorngv zoux hitv baav hnoi baav fai caamx baav naaiv oc. Yiem mbuo nyei maengc, Yesu mienh Giduc maengc, mbuo zanc-zanc zoux kuv sic mingh oc. Gaa^laa^tie 4 zaang 18 yiemc yiem daauh joux waac oc, jorm hnyouv caux mienh zoux longx horpc nyei, da'faanh zoux weic bun mienh duqv longx. Oix zuqc zanc-zanc zoux. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oc, jorm hnyouv zoux longx naaic longx nyei, horpc nyei, mbuo zoux naaic horpc haic aqv. Weic zoux bun mienh duqv longx nor, maiv dungx dingh oc, zanc-zanc zuqc zoux jienv mingh. Duqv seix liuz zoux longx nyei mueix oc, mbuo duqv seix liuz zoux longx nyei mueix, haiz maaih lamh hnamv oc, maaih lamh dorngx kaux oc. Se gorngv mbuo zoux longx bun mienh liuz haiz hnangv nor, mbuo ganh haiz kuh yiem nzengc, se norm mueix naaic. Tengx duqv mienh za'gengh qiemx zuqc tengx aqv, doh naanc nyei mienh wuov, mbuo gorngv mbuo za'gengh siev duqv mbuo nyei ziangh hoc fai siev duqv mbuo zinh nyaanh tengx ninh mbuo naaic, tengx liuz ninh mbuo naaic, bun ninh mbuo buatc ninh mbuo duqv longx liuz a'hneiv liuz naaic, hnangv nor hnangv nyei mbuo zoux jiex wuov oc, bun mienh jomc mienh wuov, ninh mbuo duqv zipv liuz ninh mbuo, mbuo haiz haaix nor mbuo ganh haiz gauh a'hneiv zeiv. Bun nyei mienh gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei mienh. Naaiv se duqv seix mueiz oc. Mbuo ganh duqv seix liuz mueiz nor mbuo hiuv wuov lorqc ndongc haaix. Gov ih zanc naaiv beiv taux jangx mbuo gorngv taux daaih mienh jomc mienh daaih wuov, fongc horc liuz bun dinx daaih mienh jomc tengx duqv ninh duqv wuom daaih nyanc bun ninh maengc duqv kuh yiem liuz nor mbuo haiz haaix nor, mbuo haiz gauh kuh yiem ninh se, mbuo haiz gauh a'hneiv dongh ninh duqv a'hneiv nyei oc. Zoux kuv sic maiv ndortv buonv oc. Jangx jienv oc, zoux kuv sic maiv ndortv buonv oc. Yesu gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih, ei gorqv-mienh zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Yie zoux An^faa, zoux O^me^gaa, daauh dauh caux setv, nqa'haav laai wuov dauh oc. Jiez gorn caux setv mueiz, mbuo mangc deix dien, An^faa, O^me^gaa nor, wuov yiem Gikc waac oc, Janx-Gikc naaic, ninh mbuo nyei alphabet oc, maaih A mingh taux O hnangv oc. Naaiv mbuo America naaiv A mingh taux Z, O naaic mingh taux A, A naaic mingh taux O hnangv nyei. Daaih dorngx naaic O yaac ninh mv maaih deix norm alphabet naaic liuz, Yesu daaih gorngv, Yie naaic jiez gorn dongh setv mueiz dauh. Jiez gorn se dongh aengx maaih yietc norm nyungc zeiv. Jiez gorn se mbuo baamh mienh Tin-Hungh longc nie biomv mbuo daaih oc, biomv mbuo benx baamh mienh daaih liuz bun mbuo jiez gorn nyei naaic ziangh jienv taux mbuo setv mueiz guei seix ziangh hoc mbuo aengx mingh buangh Tin-Hungh. Jiez gorn yiem Tin-Hungh daaih, setv mueiz mbuo daaih tengx buangh Tin-Hungh oc. Yesu gorngv, Jiez gorn yaac yie, setv mueiz yaac yie. Yie naaic maaih leiz bun zingh nyeic mbuo dauh. Yie oix daaih oc. Yiem naaiv Laauc Yaangh 22 zaang wuov 12, 13 yiemc nor oc. Yie jiez gorn yaac setv mueiz wuov dauh oc. Zoux longx nyei jauv leiz-latc maiv haangh oc. Mbuo zoux longx nyei jauv naaiv maiv hnyouv haangh mbuo oc. Mbuo mingh siepv deix oc. Yie funx daaih yie zoux nangv lorqc, mv baac gorngv zuqc ndaauv daaih oc. Zoux longx nyei jauv leiz-latc maiv haangh oc. Zoux kuv sic nyei mienh maiv maaih dorngx nqemh oc. Mbuo zoux kuv sic nyei mienh maiv dauh maaih dorngx nqemh. Maiv dauh gauh nqemh daaih luv naaic zoux longx gau, naaic waaic hnangv zoux longx, maiv dauh gorngv naaic oc. Zoux kuv sic maiv maaih ndortv buonv oc. Mbuo zoux jiex nyei oc. Lomaa 2 zaang 10 yiemc. Mv baac dongh zoux longx nyei mienh Tin-Hungh oix bun njang-laangc taaih, oix taaih yaac oix bun baengh orn ninh. Mbuo zoux longx mienh, taux norm hnoi, taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix bun norm ningv mbuo, bun norm njang-laangc nyei ningv mbuo. Tin-Hungh yaac taaih mbuo gorngv meih gengh zoux duqv longx haic. Meih naaiv zoux duqv longx haic oc. Ok, Yaagorpc 2 zaang 24 yiemc. Hnangv naaiv meih mbuo buatc nyei, mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic ninh zoux nyei sic maiv zeiz kungx sienx hnangv. Mbuo dauh dauh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor, mv zeiz weic mbuo kungx sienx Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv oc. Yaac caux mbuo zoux nyei kuv sic caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc. Maaih deix mienh gorngv wuov zoux kuv sic maiv duqv, zoux longx maiv duqv longx oc, mv benx hnyouv oc. Tin-Hungh buatc nyei oc, Tin-Hungh horpc hnyouv mbuo zoux nyei oc. Yiem naaiv Tidatc 3 nor 17 yiemc, ziouc bun mbuo weic ninh nyei en haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac duqv zipv yietc liuz nyei maengc, dongh mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei oc. Naaiv mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo zoux nyei kuv sic mbuo yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maiv daan duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, Tin-Hungh bun mbuo maaih leiz duqv yietc liuz nyei maengc oc. Ok, mbuo setv mueiz daaih norm hoc dauh zoux kuv sic tengx, qiemx zuqc tengx nyei mienh oc. Dongh haaix nyungc se dongh mienh ndorpc njiec zuiz wuov orqc. Ih hnoi mbuo zuqc mingh zunh kuv fienx bun ninh mbuo, zuqc yiem ninh mbuo ndorpc njiec zuiz zuqc suiv cuotv bieqc njang orqc. Da'nyeic jorm hnyouv zoux nyungc-nyungc weic kuv sic oc. Mbuo zoux kuv sic zuqc jorm hnyouv nyei, mv dungx zoux doqc baav namx orqc. Oix zuqc longc haaix nyungc fu-sux, zuqc longc haaix nyungc fu-sux, longc zingh nyeic dongh Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo nyei zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh oc. Zoux kuv sic weic ganh dauh duqv longx oc. Zoux kuv sic se weic ganh dauh duqv longx oc. Zoux longx nyei jauv maiv haih ndortv buonv oc. Mbuo zoux longx nyei jauv mbuo maiv haih ndortv buonv oc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih zouv jiez sin oc, mbuo longc ziangh hoc ndaauv deix dien nyei. Nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc. O yie mbuo ziouv hnangv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec Ziouv yaac bun yie mbuo duqv haiz leiz kuv fienx, kuv ziangh hoc ndaauv nyei baac duqv Ziouv yaac bun yie mbuo